za mani kum som ni panga kania in kanea na kanei nun hi ka se thiam lo ka nun hi ka se thiam lo
Kaming chulan zama ni kumsom hi panga ania in kanaya na kanay Ele sinh nun về hi zong Ele sinh nun về hi zong lung du in trên na ram hi in trên na ram hi gần lên hoa lung du zong te gần lên hoa lung du zong te pham ri an bia ham dâu ta ka thin lung le rin ru hi tak samun khatom si hian mi to na shan an neya pakhat hian har sana le sheom na apun pel thei lawa pakhat ero chu an ti boy phave la khoi ya chuan ta kang mo khoi ya chuan ta kang mo ma ngai pa nga riang te hi ma ngai pa nga riang te hi ki ang hi ve ang mo ki ang hi ve ang mo lung du kan kim le ang la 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 la